2017년 12월 10일 배짜리의 사랑교회입니다. 성경 말씀은 누가복음 12장 13절에서 21절. 자기 중심적 탐욕을 버리고 하나님의 부요를 얻으라는 제목으로 은혜를 나누겠습니다. 옆 사람과 인사합니다. 예수는 그리스도. 예수는 그리스도. 우리는 하나님의 자녀. 우리는 하나님의 자녀. 모든 문제 끝. 모든 문제 끝. 마귀야 가라. 마귀야 가라. 아멘. 아멘. 요즘도 последнее время 참 많은 교회들이 무엇으로 싸우냐면 오늘 한 사람이 말한 것처럼 교회 안에서도 서로의 그런 교회 재산 갖고 싸우고 가족 간에도 재산 갖고 싸울 수밖에 없다 이 말이에요. В последнее время многие церкви конфликтуют, и ссоры происходят из-за, в общем-то, из-за имения, точно так же, как в семьях. 왜냐하면 사람은 Потому что человек, 영적인 눈이 안 열리면 어떤 눈만 열려 있기 때문에 그럴까요? если духовные глаза не открыты, как вы думаете, какие у него открыты глаза? 오직 관심은 육신적인 것에 관심이 있어요. Человек интересуется только плотским. 그래서 사람은 육신적인 눈만 갖고 있으면 어떤 생각만 있냐면 И так как он имеет только физические глаза, что его интересует? 뭘 더 갖고 싶어요? 남보다 더 많이 돈을 갖고 싶어요. По сравнению с другими 더 좋은 людьми, 집에 살고 싶어요. ему хочется иметь больше 더 денег, 좋은 옷을 입고 싶고 иметь, чем другие, 더 лучше 좋은 дом, 차를 타고 싶습니다. одеваться в лучшую одежду, чем 더 другие, 좋은 핸드폰을 갖고 싶어요. иметь лучшие машины, чем 더 좋은 другие, лучший 노트북을 갖고 телефон, 싶어요. ноутбук. 모두 다 어디서 찾아오는 거예요? То есть, 탐심에서 오는 거예요. так все это происходит из-за жадности. 그래서 이제는 못 가지네요. И к тому же еще что? 돈이 많이 생기면 Вот 누구도 바꿔요? денег накопилось много, что делает человек? 아내도 바꿔, Меняет жену, 남편도 바꿔. мужа меняет. 왜 그럴까요? Как вы думаете, почему так происходит? 우리는 요한복음 8장 44절을 벗어날 수가 없는 거예요. Потому что человек, он не может выбраться из состояния Иоанна 8:44. 한국에 유명한 스님이 있어요. В Корее есть известный буддист, монах. 그 사람이 뭐라 그랬어요? 무소유. И он- 갖지 않으면 내가 и он так 이매치하지 говорит, 않으면 если я 갖지 не обладаю, 않으면 나에게 문제가 없다 이 말이에요. 아내가 없으면 아내로부터 시달릴 게 없고 то есть если не имею, значит нету проблем. 집이 없으면 집 걱정 안 해도 То 되고 есть если нету жены, незачем беспокоиться из-за жены. Если нет дома, то из-за дома тоже незачем беспокоиться. 그분도 그렇게 썼어요 글에다가. 그래서 사람들에게 소유하지 마라. 소유하지 않는 것이 행복한 것이다. И он так распространял, говорил людям, не надо иметь, и тогда не будете беспокоиться. 그리고 자기는 어떻게 했어요? 책을 팔아서 또 쌈 많은 깎았어요. 돈을 또 얻었어요. А сам, продавая книги, получил много денег. 절대 어떤 유명한 스님도 훌륭한 사람도 Никакой, 마귀의 속삭임과 마귀의 속성을 깨트릴 수가 없다 이 말이에요. никакой известный человек, как этот монах, то есть он не может вырваться из-под власти дьявола. 여러분은 예쁘고 좋은 게 좋아요? 안 예쁘고 안 좋은 게 좋아요? Что вам больше нравится, красивый, хороший или некрасивый, нехороший? 그러니까 그거를 인정하는 거예요. Это 그러나 мы признаем. 내가 계속 그 육신으로 끌려가면 마귀의 함정에 빠지기 때문에 예수 그리스도로 내 마음과 생각을 복종시키는 거다 이 말이에요. 아멘. Но если я буду стремиться к этому, то окажусь в дьявольской ловушке. Поэтому нужно имя Иисуса Христа разрушать. 여러분 한번 잘 생각해봐요. 여러분 하루 살면서 Попробуйте однажды очень серьезно 여러분이 задуматься. 얼마나 집중해서 사는 시간이 별로 없어요. То есть если призадуматься, то получается, что в течение всего дня, суток у нас нет такого времени, когда мы концентрируемся. 사람들이 뭐라 그러면 내가 무엇인가 홀린 것 같다 그래요. 막 정신없이 막 뭔가는 하는데 실은 거기에 그냥 빠져 있는 거예요. 내가 왜 하는지 왜 순서 잘 몰라요. 하루가 어떻게 지나가는지 모르게 하여간 바쁘게는 살았는데 뭔가 끌려다녔다 이 말이에요. И человек признается, то есть в течение дня я чем-то занят, я очень занят, я что-то все время делаю, и оказываюсь в этом состоянии. 그렇게 끌려다니면 가장 큰 문제는 무엇이냐? Если так будет продолжаться, то серьезно большая 예수 проблема. 그리스도란 이름만 기억 안 하고 있는 거예요.
тогда получится так, что человек не будет помнить только имя Иисуса Христа. 그래서 우리는 정신 차려야 되는 게 뭐냐면 내 영혼을 깨우는 거예요. Нам нужно прийти в себя, то есть разбудить свой дух. 아멘. 아멘. 그래서 예수는 그리스도 이름을 불러 영적인 눈을 열고 영적인 생각을 가져야 승리할 수 있는 거예요. Провозглашать надо имя Иисуса Христа, открыть духовные глаза и иметь духовные мысли. 마귀는 어떻게 해요? А дьявол как поступает? 민호라는 저 작은 어린애한테도 짜증나게 하고 내 생각대로 안 되면 소리 지르게 하고 원망하게 하는 것이 마귀라 이 말이에요. Вот на примере Мино, то есть он делает так, чтобы он раздражался, если не получается так, как он хочет. 근데 민호만 그래요? 여러분도 다 그거 저도 그렇다. Конечно, это 내 не только 생각대로 안 되면 어떻게 해요? но нас всех. 짜증이 나고 내 생각대로 하면 안 되면 어떻게 해요? 화가 나기 시작한다. Когда, по-моему, не получается, что мы делаем? Мы начинаем раздражаться и злиться. 누구를 안 믿는 거냐면 Что это 예수는 означает? 그리스도 하나님의 계획을 믿으면 되는 것입니다. Достаточно нам верить в Божий план. 아멘. 아멘. 그렇다면 오늘 하나님이 자, 말씀하시고자 하는 마귀의 역사가 무엇이냐? Какова дьявольская стратегия? 마귀의 역사가 뭐예요? 누구 중심으로 살게 해요? 자기 중심적으로만 살게 해요. Что значит дьявольская стратегия? 똑같은 걸 보더라도 똑같은 일이 있더라도 내가 생각하고 싶은 대로 생각하고 내가 보고 싶은 대로 보게 돼요. То есть вот есть что-то одно, мы все как бы одинаково смотрим, но каждый имеет свое. 그런데 예수는 그리스도 이름을 부르기 시작하면 뭐가 되냐면 객관적으로 볼 수 있는 눈이 생긴다. Но когда мы провозглашаем имя Иисуса Христа, то мы имеем определенный четкий взгляд. 객관적이라는 게 무엇이냐? Что это означает? 나뿐만 아니라 모든 사람이 이해할 수 있는 눈이 열리는 거예요. То есть не то, что видим плохое, а открываются духовные глаза, чтобы видеть хорошее. 마귀에 잡히면 특징이 있어요. Особенность, когда человек охвачен дьяволом. 사람들이 뭘 많이 하냐면 뭘 Что 많이 해? больше всего делают люди? 말을 많이 합니다. Люди много говорят. 그래서 우리는 말을 좀 적게 해야 돼요. И поэтому нам надо поменьше говорить. 아멘. 예수는 그리스도 이거 외에 다른 말을 많이 하는 게 별 의미가 없어요. Кроме этих слов, все остальное как бы не имеет смысла. 말을 많이 할수록 실수가 많아지고 말을 많이 할수록 뭐가 많아요? 거짓말이 많아집니다. Чем больше мы говорим, значит, тем больше совершаем ошибки. Чем больше говорим, тем больше обманываем. 가장 좋은 방법은 말을 하지 않고 속으로 기도하면 돼요. Самый лучший способ это когда не говорим, а в душе молимся. 그래서 성령께서 지난주 말씀하신 것처럼 가르쳐 주신 대로만 뭐 하면 돼요? 입을 벌려 말하면 되는 거예요. И как на прошлой неделе было сказано о том, что Дух Святой научит, то есть молиться и говорить то, что Дух Святой. 그렇다면 먼저 무엇을 해야 되냐면 내 마음과 생각을 파고 들어온 마귀를 사로잡아 복종시킬 때 성령의 생각이 들어오기 시작합니다. Но прежде что нужно сделать, то есть имени Иисуса Христа все свои мысли подчинить Христу, и тогда начнется действие Духа Святого. 그리고 말을 많이 하고 마귀에게 속으면 어떻게 되냐면 뭘 Когда 하겠지? человек много говорит, обманывается, Мария. дьяволом, что получается? 듣지 않아요. Получается так, что человек не слушает. 남의 말을 듣지 않는다. То есть он не слышит другого человека. 마귀에게 잡히면 자기 할 말만 하지 남의 소리를 들으려고 하지 않아요. То есть человек вроде бы разговаривает с другим человеком, но пытается не слушать, а говорить свое. 여러분 민호도요. Мино, 엄마가 하지 마세요. мама 그러면 говорит, 안 하면 не 되는데 делай так, 어떻게 해요? 안 듣는다니까요. а он же не слушает маму. 왜 그럴까요? Как вы думаете, почему? 그 영혼 속에서 마귀가 해 괜찮아. Потому что в его душе дьявол говорит, давай, давай, 누군가 делай. 민호에게 부추기는 놈이 있다니까요. То есть есть тот, который приказывает Мино. 그래서 뭐 하는 거예요? 예수 그리스도의 이름으로 송민호를 묶고 있는 악한 영은 떠나갈지어다. 흑암을 꺾어줘야 얘가 말을 듣기 시작하는 겁니다. 맞다잖아요. Вот он подтверждает. И ребенок, когда слушается, когда молимся, то есть имя Иисуса Христа, изгоняем злых духов, которые действуют на Мино. 자, 또 마귀에게 속고 마귀에게 잡힌 사람들의 특징이 뭐냐? Особенность тех, кто охвачен дьяволом, 남을 분석을 잘해요.
너는 뭐가 문제다. 너는 뭐가 잘못됐다. 너는 어쩌다. 누구를 굉장히 잘 봐요? 남을 잘 판단해요. То есть судит другого человека, то есть очень хорошо судит, что ему нужно, что ему не нужно делать. 근데 누구는 못 봐요. 나는 몰라요. 나는. Но при этом не видит себя. 마귀에게 잡힌 사람들의 특징이 남을 잘 본다니까요. Другого человека хорошо видит, а себя нет. 송중은 그래요, 안 그래요? 무당이 남의 건 잘 본다니까. 맞아요? Шаманы очень хорошо видят. 자기 то, 걸 что 알아요, человек- 몰라요? А то, что внутри них находится. 자기 они 거 알면 не 거기 знают. 안 앉아 있다니까. Если бы они знали, то сидели бы на этом месте. 그래요, 권사님 안 그래요? 무당이 남의 거 잘 봐요, 못 봐요? Шаманы 왜 그래? 왜 очень 잘 хорошо 봐요? видят другому человеку. 귀신 들려서 마귀에게 잡혀 있으니까 잘 본단 말이에요. Потому что в них находится бес, они охвачены дьяволом, потом хорошо видят то, что в другом человеке. 근데 여러분들도 마귀에게 잡히면요, 귀신 들려서 뭐예요? 남을 막 분석한다니까, 판단하고, 아 너는 그렇게 살면 인생이 어떻게 될 거야, 막. 그럼 뭐 하면 뭐 들린 거예요? И вы также, когда 귀신 들린 거예요. охвачены дьяволом, то есть судят другого человека, если ты так будешь поступать, что тебя ожидает. 그래서 여러분은 그 사람을 판단하려고 하지 마세요. И поэтому не надо судить другого человека. 막 판단하려고 하는 영이 무슨 영이다? 귀신의 영이에요. когда- 무당 되고 싶으시면 연습하세요. 그럼 그렇게 금방 Когда 무당 судим 돼요. другого человека, это значит нечистые духи действуют там. 우린 뭐 하면 돼요? 그런 말을 하려고 하는 생각을 사로잡아 복종시키고 그 영혼 속에 있는 흑암을 내어 쫓아주는 것이 복음입니다. И в тот момент, когда у нас возникают такие мысли, судить другого человека, нужно имя Иисуса Христа схватить эти мысли и подчинить Христу. 맞아요. Не правда ли? 무당이 뭘 잘 본다고요? Что 남의 хорошо 것을 잘 봅니다. видят шаманы? Шаманы видят хорошо другого человека. 무당은 귀신 들린 사람입니다. Шаман это тот человек, который подвержен нечистым 근데 왜 духам. 자기 건 못 볼까요? А как вы думаете, почему плохо не видит себя? 그게 귀신의 역사다 이 말이요. Это есть действие нечистых духов. 마귀에게 잡히고 귀신에게 속으면 어떻게 됩니까? Если человек охвачен дьяволом и слушает 누구에게 нечистых духов, 인정받으려고 해요? 사람에게 인정받으려고 한다니까. то есть он стремится получить признание других людей. 사람에게 인정받으려고. 그래가지고 사람들한테 잘 보이려고 하여간 여러 가지 노력을 한다 이 말이에요. И прилагает усилия к тому, чтобы понравиться другим людям. 아니, 민호는 놔둬요. 쳐다보지 마요. Давайте не будем смотреть на меня. 그러면 우리는 누구에게 인정받아야 돼요? А мы должны стремиться к чему, чтобы получить признание. 예수는 그리스도. 하나님께 인정받으면 사람한테 인정받는 거예요. То есть, если мы получим признание от Бога, то получим признание и окружающих людей. 하나님께 인정받은 사람이 누구예요? Кто является человеком, который 다윗. Божье признание? 형제들 중에 막내였지만 어떻게 해요? 하나님이 인정하니까 나중에 이스라엘이 어떻게 돼요? 왕이 된다 이 말이에요. 맞습니까? Например, Давид, он получил признание Божие 왕이 и 되려고 발악을 안 해도 돼요. в результате стал царем. 누구한테 인정받으면 돼요? 하나님께 ин정받는 사람이 이 땅을 정복하는 겁니다. То есть не надо стремиться становиться царем. Стоит только получить признание Бога, и Бог поставил его царем. 여러분 사람에게 인정받으려면요 100번 잘해주다가 한 번 실수하면 그 사람은 죽일 사람 되는 А 거예요. если стремиться получить признание человека, то можно 100 раз сделать ему хорошо и один раз ошибиться. 하나님께 인정받으면요 괜찮아요. 실수해도 괜찮고 넘어져도 괜찮습니다. А если человек получает признание Божие, и даже если ошибается, ничего страшного. 아멘. 아멘. 하나님은 뭘 판단하세요? 그 사람의 중심을 보시기 때문에 괜찮다 이 Почему? 말이에요. Потому что Бог смотрит на что? На сердце человека. 마귀는 뭐라 그래요? 실수 한 번만 하면 А дьявол 뒤에 говорит, 와서 네가 그런 실수를 하고도 인간이냐? 죽어라, 죽어라, 죽어라. 여러분 귀에 속삭인다니까요. а дьявол шепчет человеку, ах, ты совершил такую ошибку, тебе нужно умереть. 아 학생이 시험보다 시험 한번 잘못 볼 수도 있어요. 그 다음에 뭐 하면 돼요? 다시 보면 돼요. 맞습니까? Школьник может не сдать экзамен, но а дьявол ему шепчет. 근데 마귀가 학생에게 속삭이면 어떻게 돼요? И 이 что шепчет? 시험을 망쳤다니 내 인생은 더 이상 의미가 없다 죽자 이런 생각을 집어넣는다니까요. Он шепчет школьнику, вот ты не сдал экзамен, тебе незачем жить. 그래서 사람에게 인정받고
사람에게 뭐 하지 말고 칭찬받으려고 하지 마라 이 말이에요. Поэтому не надо стремиться получить признание окружающих людей. 중요한 것은 누구에게? 하나님께 칭찬받으면 다 해결되는 거예요. Стоит получить признание Божие, и все разрешится. 다윗은 하나님께 칭찬받았어요. 내 마음에 합한 자다. 실수해도 다시 일어나는 하나님의 자녀다. 인정받아. Даже если ты совершила ошибку, нужно признаться в этом. 아멘. 그래서 예수는 그리스도. 그 이름으로 우리는 하나님께 칭찬받고 인정받아야 돼요. Именем Иисуса Христа мы должны стремиться получить признание Божие. 여러분을 진단해봐요. 여러분은 지금 시달리고 있습니까? 아니면 누리고 있습니까? Попробуйте продиагностировать себя, сейчас вы как бы страдаете или же наслаждаетесь. 예수님이 물어봐요. 뭐라 그러세요? 부활하셔서 평안하냐고 물어봅니다. 여러분 지금 평안하십니까? 네. Вы испытываете сейчас 걱정이 спокойствие? 있으십니까? Или есть беспокойство? 염려가 있으십니까? Или тревожит что-то вас? 뭐 해야 돼요? 예수는 그리스도. 이름으로 평안해야 됩니다. Именем Иисуса Христа нужно приобрести мир. 평안함을 가져야지만이 우리가 승리할 수 있습니다. Только в состоянии мира мы способны побеждать. 시달린다는 것은 마귀에게 잡혀 있다는 말. А если мы страдаем, это значит, что охвачены дьяволом. 하나님께 함께 한다면, 하나님과 함께 한다면 우리는 어떻게 하는 거예요? Если мы пребываем вместе с Богом, 자유를 누리고 있는 거예요. то наслаждаемся свободой. 아멘. 하나님의 보호하심 속에 있으니까 진정한 누림을 누리고 있습니다. Мы находимся под Божьей охраной, поэтому можем наслаждаться истинным наслаждением. 아멘. 그러면 왜 우리가 시달리느냐? Но ставится вопрос, почему мы страдаем? 송민호, 다른 건 다 해도 되는데 이건 하지 말라는데 꼭 이것만 하잖아. Но можно все трогать, но только вот это не надо трогать. И именно это он 창세기 3장을 실현하는 말씀을 성취시키는. слово где-то 15. 다른 건 다 만져도 되는데 이것만 만지지 말라 그러면 꼭 이것만 Все 와서 можно 만져. трогать, а только это нельзя трогать. Нет, именно это он трогает. 왜 그러냐? Как вы думаете, почему так? 그게 우리 안에 있는 창세기 3장의 특징이에요. Это есть та особенность, которая находится в нас. Бытие 3 глава. 여러분 안 그럴 것 같이 웃고 있죠? 여러분도 다 해도 된다. 그것만 하지 마라 그러면 그것만 한다니까. Мы смеемся, как будто бы нас это не касается, но на самом деле так и получается. То есть то, что не надо трогать, мы как бы трогаем. 그래서 민호를 보면서 나를 발견하는 것이고 이 глядя на 남을 민호 보면서 надо 나를 발견해야지. Себя выявить, то есть себя увидеть. 꼭 이러면 저놈이 나쁜 놈이에요. 저놈이 나쁜. 자기는 못 발견하고 맨날 나만 잘못돼. Себя не видим, а другого человека видим, все время судим других. 그게 마귀의 역사. Это есть дьявольское действие. 그렇다면 왜 우리가 마귀에게 시달렸냐? 하나님의 역사를 모르기 때문에 시달리는 거예요. Почему мы страдаем от дьявола? Потому что мы не видим Божье действие. 하나님의 역사가 뭐예요? А кого? Божье действие. 예수는 그리스도. 이게 하나님의 역사예요. Божье действие – это Иисус есть Христос. 하나님의 역사는 오직 예수 그리스도 이름으로만 역사하신다니까요. 아멘. Божье действие происходит только именем Иисуса Христа. 다른 방법으로는 하나님이 역사하지 않으십니다. Потому что нет другого способа. 그래서 교회에서 예수 그리스도 이름 말고 다른 것을 사용하는 모든 교회는 실은 마귀에게 속고 있는 거예요. И если в церквях используют другое, кроме имени Иисуса Христа, значит они обманываются дьяволом. 여러분 죄의 문제를 어떻게 해결하세요? Как можно разрешить 매일 여러분과 저에게 проблему 찾아오는 греха? 죄의 문제를 어떻게 해결하시냐 이 말이에요. Как можно решить проблему греха, который приходит к нам с вами каждый день? 여러분 웃으면서 박살내세요. С улыбкой поражайте дьявола. 마귀는 계속 우리를 죄를 짓게 하고 죄로 끌고 갈 때 예수는 그리스도 2000년 전에 십자가에 나를 위해 피를 흘리셔서 죽으심으로 내 모든 죄를 사해 주셨다. 아멘. Дьявол непрестанно каждый день делает так, что мы совершали грех. А мы знаем о том, что 2000 лет назад, чтобы разрешить проблему греха, Иисус умер на кресте, воскрес. 정말 여러분이 이 참 제사장의 의미를 안다고 하지만 모른다니까. Действительно, мы можем сказать, что мы знаем, понимаем значение истинного священника, но на самом деле мы не 참 знаем. 제사장에 대해서 정확히 알면요
여러분과 제가 죄에 대해서 근심할 것도 없고 정말 얼마나 하나님께 감사가 회복되는지를 알게 된다니까. Если мы с вами действительно поймем, что означает значение истинного священника, то тогда у нас будет просто... Мы не будем думать о грехе, и нас будет переполнять огромная благодарность Богу. 마리나가 선교사님한테 100만 루블을 갚아줘야 돼. 근데 선교사님이 뭐, 마리나 100만 루블 갚지 않아도 돼 하면 마리나가 고마울까요? 안 고마울까요? И если миссионер тебе скажет, ну можешь не платить этот долг, я тебя прощаю, как ты будешь благодарна миссионеру? 감동이 없는 것 같아요. Ничего не стало. Никогда не должна была, наверное, денег. 그렇지. Долг не брала, поэтому не знаешь, что такое. 저기 송상호에게 Вот Сонсангу. 10억 안 갚아도 된다. Вот столько, не надо этот долг выплачивать. Он радует. 그것처럼 우리의 어떤 죄와 모든 잘못을 다 하나님이 용서해 주셨습니다. 아멘. И примерно так же, то есть Бог прощает нам все наши грехи, все плохое в нас. 그 봐요. 마리나는 언제 돈을 많이 빌려본 적이 없으니까 뭐 100만 달러 뭐 해봤자 뭐 그런가. Ну, так как Марина никогда не занимала деньги, не 송상호는 брала 빌려봤으니까 хоть любую сумму, она не 그걸 갚지 마라 не 그랬더니 испытает. 어때요? 갑자기 만세가 바로 나오는 거야. А Сахо это испытал, 그래서 поэтому 성경은 понимаю. 뭐라 그러냐면 죄가 많은 곳에 은혜가 넘쳤다는 거야. 아멘. 내가 약하고 부족할수록 하나님의 그 치유의 역사가 더 감사함으로 은혜로 넘치게 되어 있다 이 말이에요. 하세요. 아멘. 그래서 늘 예수는 Христос. 이름으로 승리하면 됩니다. Имя Иисуса Христа непременно нужно побеждать. 아멘. 두 번째, Второе. 사단에 대해서 여러분이 정말 알고 계십니까? Вы действительно знаете все о сатане? 사단은 누구의 일을 멸하라고요? 마귀의 일을 멸하라고 하나님이 예수 그리스도를 이 땅에 참 왕으로 보내주셨습니다. То есть истинным царем Бог отправился с Христа на эту землю, чтобы разрушать дела там. 정말 여러분이 참 왕에 대해서 비밀을 안다면 Если мы действительно познаем, что означает истинный царь, 우리는 마귀를 두려워하지 않게 되어 있습니다. тогда мы не будем бояться дьявола. 저도 이 비밀을 알고 무당들하고 만났을 때 무당이 두렵지가 않고 불쌍하더라고요. 왜요? 무당은 누구에게 잡혀 있는 거예요? 귀신에게 잡혀 있는 거. И познав это, встречаясь с шаманом, я как бы жалость относилась. 나에게는 누가 있어요? 예수 потому что они 그리스도 охвачены 이름으로 нечистым духом. 성령이 함께 하십니다. А я уверен, потому что во мне пребывает 그 Дух 영혼을 Святой. 위해서 귀신을 내어 쫓을 수도 있고 И я 치유해 줄 수도 способен 있고 исцелить. 기도해 줄 수도 있는 권세가 나에게 있다는 게 믿어지는 거예요. И я верю в то, что я могу из Иисуса Христа изгонять нечистых духов от этих шаманов. 여러분은 믿으십니까? А вы верите в это? 여러분 원래 이렇게 영적인 이야기를 할 때 되면 꼭 마귀 이야기를 하면 꼭 저런 이상한 일들이 많이 Вы 있어요. знаете, когда речь идет о духовном и очень важном, то дьявол вот так вот действует. 왜냐하면 Препятствует. 여러분들이 지금 저 소리에 온 마음을 빼앗기게 만든다니까요. Почему? Потому что именно сейчас, в этот момент, этот звук отнимает все наше внимание. Дьявол так действует. 봐봐요. 그 멈추잖아. Стоило так сказать, и он прекратил. 왜요? 성령의 역사는 Потому что, 마귀의 역사를 박살내는 역사입니다. потому что Дух Святой, он действует так, чтобы поражать дела дьявола. 그래서 오직 И только 귀신을 내어쫓는 종교는 기독교밖에 없습니다. и кроме христианства, которые изгоняют нечистых духов, нет ничего. 자, 세 번째. 여러분과 제가 정말 하나님 떠나서 문제가 왔는데 이 문제를 해결하는 길이 뭐다? 참 선지자 되신 예수 그리스도를 믿는 것이다. Проблема у 요한복음 нас с вами 14장 6절. возникли с того момента, как человек покинул Бога. 저는 이 사실을 알고 나서부터는 미래에 대해서 두렵지 않게 된 거예요. С того момента, как я познал, что он является истинным пророком, я теперь не боюсь будущего. 왜냐하면 예수 그리스도 이름만 부르고 말씀과 기도로 주일 말씀만 따라가면 누가 인도하시기 때문에 성령께서 인도하시기 때문에 근심 걱정 두려워할 필요 없다 이 말.
Потому что каждую неделю, воскресный день, поклоняться Богу на богослужение, и тогда Бог будет вести по жизни. И мне незачем переживать из-за будущего. 아멘. 그래서 우리가 실은 시달리는 이유는 이 세 가지 사실에 뭐하기 때문에 안 믿기 때문에. Причина, почему мы страдаем, то есть мы не верим в вот эти три факта. 여러분 진짜 믿으십니까? Скажите, вы действительно верите в это? 그럼 옆 사람 얼굴 봐봐요. 빛이 나요. 광채. 저게 믿어진다는 건 뭐냐? 내 영혼 속에서 성령 충만해서 내 영혼이 러시아 교회에 가면 이렇게 옆에가 이렇게 빛이 이렇게 금으로 빛이 이렇게 들어가 있는 것처럼 여러분의 얼굴 옆에가 이렇게 빛이 비춰집니다. То есть в православных церквях есть святые иконы, и вокруг лица, значит, такая оболочка, то есть святости. 그게 믿어지면 То есть у 빛이 нас может появиться такой свет, 안 когда мы 믿어지면 верим. 점점 어떻게 해요? 얼굴이 시커하고 А когда мы не верим, то есть лицо начинает темнеть и темнеть. 여러분 귀신 들린 사람의 특징이 있어요. Особенно человека, который слушает нечистых духов, 얼굴이 시커매집니다. лицо начинает 아니 становится 어떻게 темным, 돼요? 얼굴이 하얘집니다. а у нас душа светлеет. 또 심한 사람이 어떻게 됩니까? 어떻게 돼요? 뚱뚱해집니다. И 뚱뚱한 사람들 그 사람들 마귀에게 속고 있는 거고 еще когда 또 дьявол действует, то человек начинает сильно поправляться. 마귀에게 시달리는 사람은 어떻게 해요? 빼짝 말라갑니다. 못 먹어서. Или же становится очень тощим. 맞습니까? Не правда ли? 그래서 속지 마시고 Поэтому 예수는 давайте не будем обманываться. 예수는 Христос. 그 이름으로 치유를 받으십시오. Давайте именем Иисуса Христа получать исцеление. 그래서 너무 시달려서 못 먹는 사람은 그리스도 이름 부르고 좀 살이 찌시고 Человек, который очень худой, именем Иисуса Христа, чтобы он поправлялся. 그리고 너무 뚱뚱한 사람들은 뭐하고요? А 예수 그리스도 толстый 이름으로 человек, именем Иисуса 또 뭐하고요? Христа, чтобы 치유를 받아서 좀 получил 날씬해지시고. исцеление и чтобы становился стройнее. 아멘. 아멘. 자, 세 번째. Третье. 나는 무엇을 하고 살고 있습니까? Как? Что я делаю? Как 내 я живу? 기준이 무엇입니까? 오늘 부자처럼 이 땅에서 창고에다가 곡식을 드리고 지금으로 말하면 은행에다가 돈을 많이 모아놓고 То есть, как сегодня в слове говорится о том, что богач, он собрал свое имение. Это равносильно тому современным богачам, которые имеют много денег в банке. 그래서 뭘 믿어요? 하나님을 믿기보다는 뭘 믿어요? И чем 그 верить в Бога, в кого не верить? 창고에 있는 곡식과 돈을 믿지는 않습니까? То есть, человек верит в то, что у него находится в хранилище его имение. 그러면 여러분의 창고는 어디에 있습니까? Скажите, а ваши 하늘나라에 있습니까? сокровища где находятся? 아니면 이 Царстве 땅에 небесном? 있습니까? Или на этой не земле? 아니면 아예 없습니까? 이것도 저것도 Или же нет, ни того, ни другого. 자, 지금부터 하늘에라도 싸웁시다. Давайте с этого момента будем собирать сокровища на Царстве Божьем. 그러면 하나님의 부요하심을 누리는 유일한 방법이 뭐냐? И единственный способ 예배와 наслаждаться Божьим богатством, 기도만이 하나님의 부유함을 누릴 수 있습니다. наслаждаться Божьим богатством, мы способны только через богослужение и молитву. 여러분이 은행에 돈 쌓는 것을 좋아하는 것처럼 Как людям нравятся деньги в банках, 여러분의 영혼 속에 뭘 쌓아야 돼요? 하나님의 말씀을 담는 사람이 하나님의 부요함을 갖는 겁니다. надо стремиться собирать Божье Слово в своей душе, и тогда мы приобретем Божье богатство. 아멘. 여러분이 은행에 있는 돈을 쓸 때 능력이 나가서 음식과 물건이 오는 것처럼 И как мы, когда используем деньги, то есть тратим на предметы, на еду, 여러분이 기도를 할 때 하나님의 능력이 나타나서 응답이 오는 것입니다. и когда мы используем молитву, происходит Божие действие и проявляется Божья сила, и получаем ответы. 예수는 Христос, 우리는 하나님의 자녀. 모든 문제 끝. 막이야. 가라. 송민호 그것만 만지지 말라니까.
생을 걸고 그것만 만져요. Только это его интересует. 자, 그래서 우리는 어디에 쌓아야 된다? Где мы должны собирать 하나님의 сокровища? 나라에 여러분과 제가 뭘 쌓아야 돼요? 말씀과 기도를 쌓아나가는 거예요. В Царстве Божьем нужно собирать молитву и слово. 송주는 하나님의 나라의 통장에 많이 쌓으셨습니까? 아니 주일날 와서 Вот пришел 말씀을 воскресный день. 영혼에 담아야 В душу нужно вложить слово Божье. 이게 돈이 찍힌다니까. 찍히듯이 이게 말씀이 찍혀야지. Тогда это означает, что 분명히 в банк 갔다 положили деньги. 왔는데 은행의 흔적이 뭘로 남아요? 0. Вроде бы посетил банк, а ничего там не отложилось. То есть пришел на богослужение, а ничего 분명히 не 말씀을 시작할 때는 입금이 들어왔는데 말씀을 듣고 나가는 순간 출금이 돼서 0이 되면 안 된다 이 말이에요. То есть нельзя так, пришел, вроде бы слушал Слово Божие, вкладывал в свою душу, а вышел за дверью и все исчезло. 자, 여러분의 지금 하늘나라의 통장의 잔고는 얼마나 되십니까? Скажите, 원사님은 얼마나 Царствие 되십니까? Божие, имение, сокровище, насколько вы оцените? 한민정은 얼마나 되십니까? 대출을 많이 했어요. 마이너스 통장이에요? 그러면 말씀으로 채우시기 바랍니다. 아멘. Имя Иисуса Христа давайте наполнять. 그래도 저기 자기를 진단하고 있잖아요. 아멘. Но она сумела определить, продиагностировать себя. 그래서 누구 이름으로? 예수는 그리스도. 그 이름으로 나를 진단하고 그리스도 이름으로 회복시키면 치유하면 되는 것입니다. Именем Иисуса Христа нужно себя продиагностировать и восстановить. 자, 그래서 하나님 뭐라 그러냐면 누구를 위해 살지 말고 И что, 나를 위해 살지 말고 и что Бог говорит? Не надо жить ради себя. 누구를 위해서 살아고요? 누구를 위해서요? Ради кого нужно? 하나님에 대해서 살아가라 이 말이에요. Ради Божьего. 이유가 뭔지 아세요? 나를 위해 살면 누가 역사하냐면 마귀가 역사. Знаете причину почему? Потому что когда мы живем ради себя, тогда действует дьявол. 하나님을 위해서 살고자 하면 하나님이 역사. А если мы будем стремиться жить ради Божьего, тогда Бог будет действовать. 그래서 똑똑한 사람은 빨리 눈치를 채는 거예요. Умный человек, он сразу соображает. 누구 이름으로? Чьим именем? 예수는 그리스도 그리스도. 이름으로 Именем Иисуса Христа 하나님이 역사하도록. Божье действие будет происходить. 아멘. 그래서 우리는 이번 주 Поэтому на этой неделе 어느 통장에다가 쌓아야겠습니까? где будем собирать свои сокровища? 이 땅에 쌓아야겠습니까? На этой земле 하늘에 или в 쌓아야겠습니까? Царстве Небесном? 또 이런 말을 하면 또 오해하면 헌금 많이 내라는 걸로 목사님들이 몰고 가거든요. Когда так говорят, то люди как бы неправильно понимают, думают, о пожертвовании речь идет. 여러분 낼 수 있으면 감사한 마음으로 내세요. Если у вас есть возможность принести пожертвование, делайте это с 그러나 благодарностью. 절대 무리해서 내지 마세요. Но не надо это через силу делать. 분명히 오늘 내고 다음 날 어떻게 해요? 아쉬워한다. 그때 Не так, 조금 сегодня я принес, а потом как бы жалею. 그게 성경에 나온 누구예요? 아나니아와 В Библии 삽비라. есть семейная пара Анания и 쌍요의 Сапфира. 비극. Как они поступили с Божьими деньгами. 자기 있던 땅을 팔아서 하나님께 내겠다고 했다가 Обещали, 아까워서 절반을 어떻게 했어요? 감추고 절반은 어떻게 했어요? 바치고. обещали, что ту землю, которая у них есть, они продадут и все деньги преподнесут Богу. А на самом деле половину оставили себе. 여러분 중요한 것은 돈보다 중요한 것은 여러분의 영혼의 Гораздо важнее денег 하늘나라에 예수 그리스도 이름으로 말씀과 기도를 쌓으십시오. то, что мы в Царстве Небесном собираем через Слово и молитву. 그래서 결론입니다. Заключение. 오늘은 Сегодня 방해가 심하구만. 사이렌이 울기 очень 시작하지. сильно препятствует дьяволу. 또 우리 민호가 또 오늘 또 재밌게 결론이 뭐냐면 뭘 버려라고 이번 주에 Заключение, 하나님 что сказано? Что нужно отбросить? 15절 빛나자 대수 15 стих давайте читаем.
15절 시작. При этом сказал, 삶과 смотрите, 탐심, берегитесь непослушания, ибо жизнь человека не зависит от изобилия его имения. 아멘. 탐심. 무엇인가를 갖고 싶고 뭔가를 좋은 거를 더 좋은 거를 더 좋은 거를 하는 그런 욕심을 사로잡아 복종시키십시오. То есть имя Иисуса Христа нужно уничтожать жадность, когда нам хочется иметь много и что-то еще лучше, чем других. 그래서 뭘 하라고요? 탐욕을 버리고 뭐 하라? 하나님의 부요함을 И что нужно? 얻으십시오. Отбросить эгоцентричную жадность и наполниться Божьим богатством. 하나님의 부요함이란 Что такое Божье богатство? 말씀과 기도. Это слово и молитва. 그리고 누구 이름을 부르는 거예요? 이 예수 когда мы произносим чье 그리스도 имя? 이름을 부르는 것이 하나님의 부요함에 들어가는 것입니다. То есть, когда мы произносим имя Иисуса Христа, тогда мы входим в Божие богатство. 그래서 하나님이 우리에게 필요한 것을 아시고 다 채워 주십니다. А Бог знает все, в чем мы нуждаемся, и наполняет этим. 어제 저희가 그 Вчера 한인의 밤 페스티벌에 갔었습니다. Вчера был фестиваль фирмы 까리츠 페스티벌 까리츠. 거기 가서 우린 기도하고 있었어요. И мы там как бы пребывали и находились в молитве. 왜냐면 처음 가는 거라. Почему первый раз были на таком мероприятии? 사람이 많이 모이면 누가 많이 모이겠어요. Потому что когда много-много людей собирается много чего. 예, 그러면 뭐 해야 돼요? И тогда что нужно 기도하고. делать? Тогда нужно молиться. 기도하고 있었더니 Вот я молился. 우리 테이블에서 예, 아주 큰 상품들을 타게 됐어요. И много было чего. Лотерею выиграли. 그 롯데 호텔 숙박권도 타고요. 네. 핸드폰 최신형도 타고. И телефон. 그래서 괜찮아. 왜냐면 뭐가 중요하냐면 Важно что? 하나님의 자녀가 당당하게 기도하고 가면 승리한다는 걸 하나님이 보여주십니다. То есть Бог показывает, когда чадо Божие смело молится, то Бог начинает действовать. 우리는 그 누구 앞에서도 이길 게 없어요. 왜요? 나는 하나님의 자녀이기 때문에. В любой обществе, в любом месте мы можем смело и гордо провозглашать. 그래서 누구 이름만 기억하면 돼요? 예수는 Чье имя надо помнить? 그 Главное имя Иисуса 이름을 Христа. 기억하면 이깁니다. Главное помнить имя Иисуса Христа, и тогда непременно будем побеждать. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오직 예수 그리스도로 성령 충만받게 하여 주옵시고 Именем Иисуса Христа помоги нам наполняться только Духом Святым. 탐심을 물리치고 Изгоняя жадность, 하나님의 부요를 얻는 한 주가 되게 하여 주옵소서. и благослови этой недели, чтобы мы приобрели Божье богатство. 오직 성령 충만케 하여 주옵소서. Наполни нас только Духом Святым. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드리옵나이다. Именем Иисуса Христа с благодарностью мы молимся. 아멘. 예수는 그리스도 우리는 하나님의 자녀 모든 문제 끝 말 가라 아멘.